tafliad i'r Seintiau, Davies a hi. Clark yn dod yn fyr, ond Danny Davies yn derbyn, gyrru mewn, ac yna'r Cornes yn ceisio cremannu'r bêl. Ergyd gynta am gol, ond yr ergyd yn syth at Siga. Brobl yn erbyn Chubb. Chwaraewr cryf. Bêl yn gwyro at y postyn pellach lle mae'n y dyn yno! O, mae'n dod oddi ar y postyn. Wel, Nadine gafodd y cyfle, ond dwi'n meddwl bod CJ Craven wedi cael cyffyrddiad hefyd. Mae'n gwyro oddi ar y postyn, mae'r Met yn ffodus i ddianc. Ken Charles yn ceisio atal Seager yn dod at y bêl. O, chwarae da, Bodenham eto, ond yn wyllt yr eildro dros y bar, yn symudiad o'r ca marfer. 8 munud ar 20 wedi chwarae. Cornes, hongiad y bêl lan. Mae yna gyfle a mae yna gol. Y deilied ar y blaen. A Jack Bodenham sydd wedi cael y cyffyrddiad ola yn y cwrt bach. Tactegau Ryan Jenkins wedi bod yn weddol llwyddiannus yn yr hanner awr cynta. Nawr maen nhw'n symud, a dyma Ryan Reynolds. Reynolds yn ceisio cremannu'r bêl o gwmpas Nathan Shepherd. Walsh yn hir. Tuag at Rhys, gyffyrddiad cynta hyfryd gan Lewis Rhys. Rhys yn mynd am gol! O, chydig heibio'r postyn. Un peth ar feddwl Lewis Rhys yn erbyn i gyn glwb. Tackle dda i ennill y bêl yn ôl. Rhediad cryf gan Danny Davies. Davies yn parhau i fynd. A Seager. Mae'r cyffyrddiad. A beth gewn ni? Plymio yn erbyn Danny Davies. Y diweddara i weld melyn. Dim cic o'r smotyn. Cic rydd i'r Met. Cerdyn melyn i Danny Davies. Walsh dal i straffaglu. Marshall yn mynd at y postyn pella. Cyffyrddiad holl bwysig gan Mwandwe i gymryd y cyfle oddi ar y Seintiau. Brobl at Williams. Ergyd dda gan Dan Williams. Cabongo, peniad pwysig. Williams o dan bwysau. Jasper Payne, cyfle i dderbyn y bêl yn ôl o'r ddiwth Jones. Jasper Payne eto! A mae Payne yn sgorio! A mae Met yn gyfartal! Am 5 munud yn weddill ar y cloc. Cyd chwarae hyfryd gan y myfyrwyr. A Jasper Payne yng nghanol y cyfan. Ydyn ni'n mynd i daflu'r gêm mewn i gicio o'r smotyn. Cabongo mewn at Jones, rownd y gornel at Reynolds. Reynolds yn ceisio ryddhau Lewis Rhys. Rhys yn mewn ras yn erbyn Cornes. Y Cornes yn atal y gic gornel. Ond CJ Craven yn dwy'n y bêl. Craven, nôl at Reynolds! Cyfle eiraidd i ennill y gêm i Ryan Reynolds. Ond yn gosod y bêl dros y bar. Ydyn nhw'n gallu mynd mlaen i ennill y gêm. Mae Shepherd yn aros ar ei linell. Y bêl yn cael ei benio allan. Saudi yn ddwfwn mewn. A'r peniad mewn gan Chubb. A maen nhw'n i ennill y gêm. A maen nhw'n mynd i giro'r deilied. A maen nhw'n mynd i giro y Seintiau Newydd. A mae'r eildro mewn 2 gêm. Diweddglo dramatic y croesad gan Saudi a Matt Chubb sy'n penio heibio i Shepherd. Deilied Cwpan Cymru yn 2025 yn mynd i fynd allan o'r cwpan yma y Met Caerdydd. 2 gôl hwyr. Eto mae'r bêl yn dod yn ôl. Cabongo sydd yno eto. A'r bêl ymlaen gan Saudi. Ni dal i chwarae ymlaen. Dyna ni y chwiban ola. Met Caerdydd yn curo'r deilied y Seintiau ar noson ddramatic yma ar gampws Cyn Coed.